Veríš mi? Mhm. Dobre. No páči sa ti? No, mám na výber. Už máš vybrané, hej, předem. No, přežilo to. Co s tebou? Máš nějakou představu? Absolutně vůbec. Kdy jsi se stříhal naposled? Asi minulý rok. It's been 84 years. Můžu ti dát hádanku. Dobre. Má to 4 rohy a lítá to tam a zpátky. Čo to je? Lietadlo? Letadlo má rohy? Dron? Nie. Sú to dvere. Majú 4 rohy, chápeš? Čo máš rád za jedlo? Sviečkovú. Môj človek. Aj varí doma, tatino alebo mamina? Bez falošnej. Lebo že vraj robila aj z normálnej, ale že už je veľmi drahá. Tak takto ti to nechám, čo ti na to. Čo povieš? Môže byť? Vybavené.